Klas Kreol Morisien. Tip ek form fraz. Dan nou deziem epizod, nou pou koz lor bann fraz interogatif. Mo servi enn fraz interogatif pou mo poz enn kestion. Exanp, kan nou pou al eskirsion? Ki nou pou manze tanto? Eski mama finn al travay? Striktir enn fraz interogatif. Enn fraz interogatif koumans par enn mo interogatif: eski, kisannla, kot sa, kot, kan, kifer, kouma, ki. Ek li fini par enn pwin linterogasion. Bann mo interogatif. Eski. Nou servi eski pou poz enn kestion kot nou pe atann enn repons, swa enn wi, swa enn non. Lexanp, eski to finn manz to dipin? Repons, wi, mo finn manz mo dipin, ou non, mo pa finn manz mo dipin. Kisannla. Nou poz kestion avek mo kisannla kan nou pe atann non enn dimoun kouma repons. Exanp, kisannla finn donn twa sa kreyon la? Repons, mo kamarad, mo mama, Dylan. Kot sa, kot. Nou poz enn kestion avek kot sa ouswa kot kan nou pe anvi kone ki landrwa enn kiksoz ete. Lexanp, kot mo finn met mo lakle loto? Repons, lor latab, dan mo pos. Kot sa mo kapav gagn enn laboutik? Zis apre stasion lapolis. Kan. Nou poz enn kestion avek kan, kan nou pe anvi konn ki zour, dat, ler, lokazion, moman ki enn levennman pe pase. Exanp, kan nou pou al restoran? Repons, dimans prosin, lafin dimwa, pou to laniverser. Kifer. Nou poz enn kestion avek kifer kan nou pe anvi konn rezon ki ena deryer enn levennman. Exanp, kifer to pe plore? Repons, parski mo finn tom malad, parski mo finn tonbe, mo pa santi mwa bien. Kouma. Nou poz enn kestion avek kouma kan nou pe anvi konn manier ki nou finn fer kiksoz, enn zafer, ouswa manier ki enn levennman finn arive. Exanp, kouma to finn fer sa devwar la? Repons, mo finn fer bann resers lor internet. Ki. Nou poz enn kestion avek ki kan nou pe anvi konn enn zafer spesifik. Exanp, ki to pe fer? Mo pe fer mo devwar. Ki to pou bwar? Mo pou bwar enn tigit dite. Bann kiksoz ki fode pa nou bliye. Enn fraz interogatif se enn fraz ki poz enn kestion. Li koumans par enn mo interogatif ek li fini par enn pwin dinterogasion. Enn fraz interogatif kapav dan form afirmatif ou dan form negatif. Mersi pou to latansion.